Hello guys, birthday karon ni Inday Vlog. So, ato siyang pukawon. 6 years old na si Inday Vlog. So, ato na siyang pukawon. Surprise na to si Inday Vlog. So, natuog pa si Inday Vlog sa atong pukawon. Inday. Ma. Happy birthday to you. Inday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ito may maisulti ni Papagad. Ang pusa. Salamat, Papagad. Ato bang, dali. Ato bang sakit. Papa, Jesus, samantayan ko sa mga kato. Kabistay, kabistay ko sa Jesus name. Amen. Wish usa. Imong iwi. Wish ba sa imong kinabuhi? Mag-wish man na ay. Nga. Pero sa imo rang huna-huna, ana o piyong ba? Nya wish. Oh. Birthday man. Sige. Sige. Mata ni mo. Sige, tayo pa. Salamat jud kay sa Ginoo no nga. Thank you, Lord. 6 years old na ni siya nya. 6 years old na si Inday Vlogs, and happy birthday Inday Vlogs, and happy 4K subscriber. Salamat jud kayo. Salamat kay sa Ginoo. Okay. Happy birthday. Oy. Happy birthday Inday Vlogs. Thank you, Lord. Hey guys, Inday Vlogs here. What's up guys? Don't forget to subscribe and YouTube channel, like and share. Thank you. So guys, mo na yung birthdayan sa akong papa guys. So, dara ang birthdayan sa akong papa. O, bakapin chocolate guys. So, guys, daghan kayong kasawa si papa. Ay koy naapil man kita diha nganong dag Daghan man yung kagasawa. Unya nganong dag asawa? Daghan mga bata guys. Cake na napalit. Munang cake na lang napalit, paita dahil nag-asawa kamo guys, ay mo pangasawag daghan kay cake na lang you know. Wanay kapalit og sudan. Daghan na day anak si papa day guys. Nasayo pang ko, sorry guys ha. Nasayo ko guys. So guys, daghan na day mga bata si papa guys no. So, o day na ako ang cake guys. So, salamat jud kayo sa YouTube no nga 40K guys no. So, mo day ni guys no. So, magpasalamat ako sa Ginoo guys kay siya may naghatag aning cake guys nga makapalit yung kong cake guys ba. So, 6 birthday na si Inday Vlogs. mag-6 na ko karon guys. So, mo day ni guys no. So, bakapin lang kuan guys yung chocolate guys. Nya say may mo igasulti kang papa. I love you pa. Salamat. I love you ma. Happy birthday Inday Vlog. Happy birthday. Happy 6th birthday ate. Pagkanta sa kamong kos dapat to kay. Happy birthday